Salu'n siarad mas am beth sy'n bwysig I plant a phobl ifanc. Mae'n gweithio ar ein cynllun 3 mlynedd I wella bwydau plant. Bydd Salu'n cael ei swydd am 7 blynedd. Mae sôn am 8 pwnc pwysig yn ei hadroddiad blynyddol eleni. Mae 9 adroddiad wedi cael ei cyhoeddi gan y swyddfa yn y blwyddyn diwethaf. Mae ganddi hyd 26 aelod o staff. Rydyn ni wedi ymateb I 42 ymgynghoriad. Cymeraf dros 200 o ysgolion ran yn ei cynllun llysgynhadol gwych. Roedd 531 darn o sylw yn y wasg. Cymerodd 540 o blant ran yn ei gwaith a deithio I ysgol yn diogel. Mae 540 person wedi cysylltu â'r swyddfa. Cymerodd 913 o blant ran yn ei gwaith ar gyniawau ysgol. Mae dros 840,000 o bobl o dan 18 yng Nghymru. Mae bob un